Kasi sagot mo, ano ko na talaga daw sa amin? Saan na nalaga? Quando parlavamo sull'era zita che mi faccio il cavolo, Quando nagsabi ang tampong. At lang telefono sa lei. Hindi na galit ko na telefono mo. Si patay ko kit na kama do sa kala sinero ko sanay. Sana ano ko fitma tukol ra na makdira ko kaya rawo ke. Mamara ra sa kaya para ra ina na ang tsaka. Hindi na galit ko telefono mo. Kamangadeng vet ke manong kunyan. So ba yung nafa tok ta ba jabi no man man karano fotsiye kang ira bim la charano tsiye no tis manaf ta kan kita. Pero jangan tabat si kuno kinyan. Kada kung pulama de man ta ba jabi. Oo. Ayo diran noy. Sa jakon de sik zayan. Ang yung taba na idinom. O mga ne. Telefon tu charge tu no chon bon no kun la tu. Ah, kan na sisra ha su. Ano ko mo ko dire. Bien? Bien? Moi, c'était fort. Kondena zo. Kondena fo no to pore ko fung sa ko funo ko ko bola tap ko. Ano diteza? Ya. De Noran. ya fo ko ran no ma fan. No baki. De. Ik vind je heel jas voor de zombot van ah. Ik wil hem toch zo. Oh, very good deal. From your relation. They feel very love. So it's negative in this way. You can try sila. Mamitra tol lazam. Kachimitra tol lazam. Kanina kanin lagi. Or gutre mi kolanga chapalla. Si Suzanne ninga ta bazar ta. Are mo fuchin Rasle se chimitam na. boy no bunichinari. Lagi privé kasi direng eh. Oh mangala. Misi am la tap ko misi vola. Dali mi lang kanin. Dito vi privé no lagi. Que eu não aqui. Ini mati yang dikit ya. Kemana? Ya ano mo man, mo lang bila ya ko bila man next step. Ano ko na fikara jumbi ba? Dia ini yang viagem, mamil ng franco marindring. Mano, tu kun mandle kis ndek fumat beo. Keto mo kurzen. Mera. Ini mana rai tu dulu macam menu anu ke? Ano tu buka fa vuren be. Angkon dah form bulan isku kopi ku mana pejadu. Dapat siapa? Udah berarti bosan dia ke siano kan. Siano kan tanah kita sebelum kita ajar siapa mau cuci kan itu video mana. Jangan macam deh. Baru tu pun nak kita berarti. Fa ini. Okey okey, mandat kada berarti sebagai kemalan desa. Kinarikan lama begitu begitu saya nak bagaimana bercakap dengan karaku. Terus karya komen ada beberapa voice note nanti yang ini sudah mulai. Dengar. الجمرة شبي جفافين من الشرح فانا للبئ Tukun zeng tu dah dapat mandarin deng balama ada setiap giling ada aku jamu cimiasi mau mengarutuin menganunan. الشنا كنت بندي فلوات جنا Kafatiam ke dadat defam. Jangan dize. Semenci ris. الشنبة مش كافيه فما فانا مركا Mau ambil naf dari dadai. Kau sama bat dia apa kau je? Mau ambil naf je. كنت كثير عندها مشتراه أنا ما ناكل في الجاء تدالنا Izi ko sekolah itu nanti dia buka jangan iso. Yang tu mau weekend mau duduk ilam bad cerai sana. Lalu saya ilam bad ini harus nanti. Jadi nanti kena coba mana?
Le anano commande sorbet aroy. Ia. Tianao mihitsy? Sorbet ko raha tiako sy raha hitako boky taoko iny. Ino izay? Zay miboro, anjo fasolahy. Oh, ino? Misy téléphone tsara be zaka ty vitrany loko tiako mikarana. Anaovanao sy téléphone téléphone Koa zay olona be moa za iko mba magniritsy agna Facebook zay. Facebook. Nde sibera zao va? Za ko tsy manda cyber fo bangana o téléphone zay. Tsy maintsy Za mandeha cyber tsy zany mandeha mandeha maladrano, tsy kena mandeha camarade. Tandeha mahatsy mandeha cyber zany fa maro be olo mandeha cyber zany fô alezy. Aleby zay sitrasitra mividy téléphone an-tragno zany mba an-tragno foana magnano raha taona mijegny rô. Como Facebook, mba mizaha vidéo zay mo hita agnatin' zegny ka. Ndeko hoe raha ako ndraiky tsy magnino moa fa tsy mampidika aminao. Papara, zavadiky e. Ia, tsy magnino zany. Avake ka, misy kamaradiko zay, efa agnano baniany, tôbily. Tsara io zany, misy bola zay dito. Tsy magnano zay mo ka josur, za mo tsy magnano jusque zay edy. Kanto magnoko gantoko tsy mitovy. Raha jetem fogna azo aminao, tsy mba misy raha azo aminao fa zegny fogna. Ane fitiavagna madio, fitiavagna entinam-bola zany koa mba tsy mahazo. Tsy abanao fitiavagna ataoko aminao. Ako mo tera karaha vadin'olo jiaby e. Ino tanao ataoko andeha angalatra zany zao. Tsy afakasy avake. Tsy haiko ka raha mandeha za fo mbo tiako mbo karaha mbo hain'olo misy vady akany. Resin'olo mitovy an-tegna manam-vady rô. Tsisy raha azo. Téléphone-tegna fo zaora. Ka iaho o telefonao fikeko zany fa nipiraha volaniko akeny tsy possible. Karaha mikohatrino. Fa tsy raha fa andeha angalatra donc za ko mahazo an'izay. Tanao tapany tenda anahy. Hery. Karaha tsy koandro malo andro faly. Mbo aly mitovy saigna ko. Mandeha. Ok, nanda kampanya ako. Cambia como que eu. Inte nga bandeha anao tsy fanako zany fogna. O zany mbo tratra hoe mampirafy na hoe mandofotra alanao nambisarika. Nefa anao ndraiky le fijabiako tsy fanako le alanao za. Ah, za mbo fianana ke za ro fitiavako tsisy raha azo aminazy. Olo zany ohatra hoe mampitokatra amina hoe mandofotra na hoe nino mampirafy mandeha anao tsy fanako andeha alanao. Vola, za mbo mila vola e. Vola tôbily, vola mena, tsisy azonao haraiky. Za mbo za olo mavita za heky. Parce que molo mandeha anao dia za ilanao dia za raiky fogna akazy za olo fa zatra anao. Vola mavagara aminako za. Zaira mandalo. Ino ka vai? Andeha agnaty sa mamanany zany. Efa niady. Karaha tiagny e. Karakôry? Itaovy ny sisiny fo. Ia, zimponofo napetrako ao fa mafanabezany izy akety tsy mandimbiny anazy. Izy zany karaha mantsoro ela izy fo. Izy karaha izy zany lavalava tongotra. Ia. Fa ino mavoloana? Tsy karaha mampiposy. Azo teo anazy. Examen que você tem. Faina be mazobaka. Mitsela ndraiky izy araiky mifotoagna tsy ela izy auzy be. Izy raika. Raha misy olo ndraiky naterina fo. Misy olo? Ah, izy raiky. Sabe? Ary marina. Zaho. Za le miaraka aminany. Fala mafantsana. Ora ako izy. Ano mbele kukumbali yangu fa anchauza mzaza tele kunyambiliza. Ila zana nisita mrati. Tiana marina. Vovony masonandro eky.
presque vavy mandeha akeo karaha tsisy mitondra entiny izy ndraika zavamenta amin'io asa mbô izovy eky izy ty Kakory anao sy tsy andeha amin'ny Kakory mapila? tsy andeha boaky eky kakory Pwede mkumja kwa sababu anao andeha alo sy fenjy zangu busara ke cela-cela pun. Sini tidak ada problem. Terus anao mengarkola pun nanti pabrik pengaruh nanti pengaruh anao pun untuk baca iya pala rimandrin dapat kan ke jam kara-kara nanti oke izy viavy zany tonga viavy karakôry tsy niko fa amin'ny entambe zay zao voiny masoko zany zany tsy manapira ny fianarana anao sasady ia fa vitavita izy ty hotely avy asa mbola tsy ova fongoany viavy efa mitondra entambe an-trano iny mbola tsy sasany ka le tonga eka Mandruso. Ravinanto. Ancora? Il vovo. Carna lem. Ancora zanno vado. Perché sono esasi, non so. C'è tu poi. Appena le mie, sono così. C'è perché? Non hanno curma una rita. Tsy fanango tsy zakatonana zay tamina. Anao ndraiky le filovy. Za tegna tiako feky zany kanao raha vao koa. Zako ny raha fantoboavy voky mofo zay tanoko io. Lany raha korany. Tegna love mari feky zany. Lovinareo tanora va izy boko tsy mitovy lovinay taloha. Safia tsy mampitovy ananjy. Lovinareo va izy boko ifagnatoany. Afinombo menaka. Safia fra jiaby malamatra. Netalo tsara misy menaka zany roany. Raha jiaby mandeha ho asambady rano hoany. Ka le mikodifatra aby raha jiaby. Mamegnamenitra anazy izy miraha fitondrena. Bizango mitutu ande mdoka na ben na tunu kwa mtu na Fitiava. L'amour c'est très dur. Zani mangapi kama ndio rafa kwa tukumbotonga hizo mbona zan kana kwa tiabu na kama rafa kwa Ya vulangu flek mandalo mnaki. Flek tsy mandalo mnaki za tsy ko ran ko nanje. Za tsande ijangale vang didin tanang tonga jene viapende za nanje. Wala fuma vento bokiziro. Mari fantan tokony atony. Samba nganitra antegna kofa misy raha anaty kalandony iny tsy voasaka. Zany ndraiky tiabo mo vao mibetsaka aminahy fa vao Iny atona tombosiko ananjy iny tsisy raha sabola zany fitiavana zany entina tonga ananjy. Fagnahy edro antegna tsy nametraka vatany fanateraka. Mahery zany. Katao tena narra koza koa mbola tiako. Ya izy fitondretana zany boko ro check fangany. Za mandalo maloha. Ya. Kofa tsy mihery izy kofa mahita tsaratsara le boka roka. Kamu nanti tuh jam berapa bos? Jam sering. Ya jangan di Facebook. Ya itu. Ilangiti tranunay, fade nande
Zanako. Sa. Mamaky boky boka ka. Ino mo raha nungkao? Miaraka maty amin'ny potrany e. Nasy hoe le dimaloka. Ia, ka zany raha fa nivolagna aminao andalo agny zavakeo e. Anao ndraiky mbola magnantso koa. Koa mampahaiko marokany. Ia. Izy ndraiky fa manatovareny zany legnano fotsy varangarana aminazy ao foisanandro. Tsy fanolo, tsy lamody zany va izy. Ka le ino raha lalavitra izy ndraiky koa nahitavanao izy zany. Ta Facebook. Facebook. Facebook mama. Kana ko malo Facebook zany mo ankisana tsena. Misy vola. So be kan kilikily fahinjareo e. Ia, fondro raha hita amin'ny Facebook io e. Zady mo place la steza. Tsy anino, tsisy vola. Tsisy vola. Andeha amin'ny dimy mandragno, dimy arivarivo. Tsy mbola tsy ampotry indesy mody vakany. Izy fetretanao ananjy ka le ivoly mirofom-poagna amin'ny arabe akany io. Nagardegna mama azo vola izy mandeha amin'ny dimy mandraiky dimy arivarivo tsy raha zegny boaka. Sorbe fôragna andeha miboaka akany. Tsy na pizza tsy mba voavagna. Ora nanyin malaza fkolaro. Oh. Alfonani farparat tamnani kele. Vev kararenci falana tema bitambu. Alfonani ora nanyin more. Mapa, apa mutena luta pakipatina na fahem. Ejele la befa tuhar kumilanga mbele mangana na yake mana shiblam mbele ngaf mbele nafu. Ana lichana. Shefa nung via average. História retomando dekat rasanya ditutani kemangian jaban zai kalau ke mana ini Karama muluong. Ada nari kumpulan na kamera di tanah. tak kan mantu mungkin mama nak Oh. java apa yang bisa pengajaran nak publis dari siang mama nak suju Ino mo raha nanambadirinao ananjy malo? Question simple. Vola vao fitiava. Zany edy raha question mapetraka aminao e. Vola fizima fiteo tsisy vola tsy mandeha. Ary zay natombako anao io e. Babanao miaraka tamina vola tsara nanambola. E problema ny mamizaka bevoka tsy eka sy. Bevoka? Ia. Bevoka ndrovi Facebook vao ivady andraha. Boka kety eka tsy eka raporany. No dro. Zany le tsy fitandremagny e. Anao tsy mbola ampizafa nasiaka Za bako tsy haiko olo manambady anao Facebook ranonao avakeo anao bikiby tsy hay tompony. Ente mbo diaky mbo misy solution ka raha ny zany Tsy ko. asany zegny anonao agny rô. Tsy haiko koa bra karan'izany. Tsy mbo mieritreto jiaby be fa tiaragna. Anzaho ody mamay bakio sotro masinaky. Anao i fogna isarany tsisy mbo solution zany. Tavandranao andeha amin'ny solution aiza za? Anao dia lume? Hindana agny. Rô. Natomboasiko anare i ka le alaiky babanare lisiky tsisy voly ka le iadivoko izalalahy hafa zao. Karan'izay fizato lalany araha. Ano la bikara ni mapagotia. Karakory, zay raha mandalo fô. Misy ino may raha misy olo maty. Mety gwenanga kama tia kurana yini loso mbado hune. Mana afanao ka. Mana foi. Karakory, maloso maro. Nodo. Fa tsy problème. problema jangan Bom, Ifo farparek. za faz fa ito no marangda. solution Za may solution. tangan misal Ba za tsy mijery tany misy ananjy fa tio besa boka. Karaha tio. Tsy andeha higiaka. Azala irevy. Irevy misy mbo mialamiala boka raha agnaty loha ananjy. Isena achi manana njingana.
Vao meky manasikango magnanara zagnanake. Ero mana fa reniko na midadadada mitety lalagna davy mandala devagnanahaka. Ô daday. Mirety koa ndraiky migiaka magnala solution-ndraha karaha io. Io ndraiky efa tsy pody zegny mbola atao ino ka. Ariko zagny da namagna moramoralinazy ity fa sy baolagna aminahy raka. Iko problème ndraiky efa matoy. Ndimana ndraiky karaha zegny ay. Agnaty baragny maro viavy fa ianao kagny bobaka izy karaha iry volagnany tany semaine igny miala raiky zato ty hiditra anao mbola bidika miviapiky pipizon-draha karaha io ka. Anao ndraiky sira mbaka ndraiky efa fotanao anao mbaka. Viavy ny zala mbo ampijaly io. D'accord zany. Pisipisiky viavy karaha nigny fogna raha mampijaly anao. Aloha malakilaky zala amboariko baka fa. Mama, kalkul tsara kibinao ty karaha ny vy. Tsy raha vato tsy tao. Ino problème anao? Ty zay misy salama. Ala. Sandrognanay magnana zaza zay. Ary mbola tsy mety mbola tsy agnaty plus de temps rô iteraka zany. Série zany. Ka ino hevitra? Tsy maintsy alagna zany koa. Itsy ala. Tsy mety mbola tsy mety aminao za mbola mila vika loha. Hainao nidongadongana nangaza zavatra akagny tsy be voatrano aliko zegny vavanao. Anao koa nitonona taminay taty e? Tsy anao nangafitra zavatra akagny. Pa za anao tonga taminay taty Afina patany. homo vavanao ka karaha raha io fogna nare lalaka mba tsy mahazo karaha antely lelinjany. Fa homby karaha Akarakory edy? Anao ke marô mbola an-tragno? Mbola mandry lasiteky mo. Za indray hiasa za tokony koranao maly karaha tsy haiko tsara be za karaha mamo tsy haiko samoana fô tiako hoe confirmenao zany mandeha aminaraka ina marôko zany za fandeha. Zegny dia za ila fa za efa zita fa magnamboatra fandeha zay. Zegny dia. Ya. Ok. Tsy raha nababo kozinanao anao indrindry io zany ndraiky bavineko amy kozinina igny zany mpitiavana beseky ndraiky mbô. Zegny izy e, koa tsy mety aminao, antsika tsy mety misarika fa za mbola tsy mety amina Misy ino maka? teza zaza. Ino ndraiky ma? gazokonao e. Izy ino atao karaha iny fô viavy. Fi privé koa azo diradira lamy izy. Ilany Izy mbola ty zay manangalanao koa. anazy tamin'ny ry mamany tagny atao karaha io. Izy nitonatona taminah taty fa tsy za nitonatona taminazy takagny. Izy fa karaha io e liton'izitona. Ody rô zahe. Za mbo tegna ampianao amin'izy zegny tsara lasy tena matsapa hoe ody zany. Igny moka efa karaha igny edy. Kibofy mahay be za raha ody fogna. Za ndomindamiko mbola andeha hianatra zay hoe. Ia. Naka tsy tanao ke fa izy zay. Ia. Kung buat yang hampir itu loh, akhirnya pecah ini tuh sangat sedih. Asal mo malaklak. Ito ko kawal si Meg. Ay fanyang ko din. Sin mo si Manek Cherek nga wala bufot ka na naman sa mo sige ni sin. Ikusin na Zef atong ka nakakasipet na teto. Malaklak. Saan yung mga ito? No, Zef? Yeah. Din sana tuh. Sana wala lang. Kaya ako ni-choke ako. Just no lo reflex za. Ano zahe? Ano siya takin na
Efa mai fogy. Are maray baka. Ino mito? Nombo ravitany vao andeha hodin'ny mamo. Andaha mierigna amin'ny tany nandeha nazahoanao kidy be io e, za tsy mandreny. Hitanao anao tsy nataovako zandrany? Hitanao anao terre tsy nandena fotopotrako gauche droite na mody amin'ny babany. Eheo, za tsy azonao lava zegny cervelle amin'izany. Ary andanao mandeha amin'ny babany amin'ny tany nazahoanao jify izy akagny zay paky biafy e. Ndana sy te mandeha angidiany zao anao. Zany fantominao. Inda mifono mandonga lify izy koa mety. Mandonga lify aminanjy aho. No hitany babanao kidy be magnany io arôka io. Nanariny takeo mila tsitsy vola. Akory. Fanao anao ndraiky matoza tsy nagnatao zandry aminao zafy tsy titaiza io zaza. Zafy tsy titaiza. Esitry. Noteraka takeo napetrapetraka tamin'olo nde nateraka tamin'ireny tagny za foa nisy nanao reny. Le anton'olo tsy tazafy tsaoako. Fagnatsy manjary avalagna io. Esitry. Manakary fandraiky mais karaskara. Dada, tsy haiko zafinao baka izy. Ino manaka? Ino ka madio to? Probleminao zany eo dentro amin'ny valy. Coupable. Zany eo. Nós manimba programa né que eu. Ah, não nimba dada. Mas Resca zala. Ora io moro denote. Zany ndraiky programinao vantokoa. Ano ora firy volana tsy takeka le Agny manao mila fasoko. Inda fa funziona. Nimba ra forse ngos azo aminazy. Misy ino moro? Zanakao patio. Sai tsy vita aketo vantoka anao. Karan'zegny zay koragna hely zay tsy misy raha important fa koragna zegny. Zegny dada e. Check jangan fe kuzina na ina fe minzara ka. Fa voa kan zay mandeha big. Tanga mifonga aminao fô. Iresy rô fogna anaky zany io. Tanga diso aminaky tsara. Ndraiky za fô. Noho nirendrendra ny Facebook tsy manjary iny fô raha nanadiko lo anahy. Ka mifonga aminazy avy te. Ary noho zegny za tora finasianao misy bénéfice tsiko takaty fô tsy fantako izy. Qu'est-ce que tu as dit? Oui, reste avec Nakufikia kwa chako afadishona none fita no film tano para ko bifanya sita fita no wajin chako Enzi che zeta mamma con vlanga noja per fa poco viaggio. Che se che trovi una nude to malapna. So é para não rogar exato. É bueno depois de vender com ninguém. Ci fanno con gente, non preparare boftai. Quando tem, ci fai tem. Nem que cozinha me Cozinha dio. Ramba fatto già no programma di disegno amno. Contara com.
Mangala undramo camarada, mas ué, eu vi terapia Pangan Marias? Ano? Menda. Talo? Ano na kipag? Kung sa kira tinggal leban. Tora gawin kayo ito ng kulong. Ito na miyasa siya lang mo berajab. Tinggal leban na dati sa notar kip. Okay? Kung nandiyan ko dia ancoga mano. Nandiyan na dyan lolof di tam kamnazo mga kita. Kung kamnazo instead de lokis do po mga kita bagay. Sa Noel lang fuazen. Di andun mo. Sa damdamin ka mo, mo andun mo well sa mga mo. Wala di ko may gusto Jangan, kurang mana de, antu de tos de to mis programa aku mama mama lo, cek. Iya. Udah kan coba. Macam belum mesti. Sedih daze apa tu de kan present am nazi mit falis. Sedih kan yoga mit falis. Sedih anu kurang mana? Kurang jam bersih jam nak. Ada kan boleh jam anu kurang. Halo. Aye. Nami ngatambi-tambi sanandro Nigate ngteke tsanrek nandro